Aprovada sa finantziària e colada Pasca, in Cussizu regionale torran a cumintzare sos traballos. Aprovadu su rendicontu, an discùtiu fintzas sa proposta de leze a firma de sos cussizeris Roberto Deriu de su PD e Lorenzo Cozzolino de Orizzonte Comune pro torrare a apèrrere s'iscadèntzia de sos referendum chi dian permìtere a unos cantos comunes a làcana de isseperare a cale provìncia o tzitade metropolitana aderire in s'assentu territoriale nou, Unu passàgiu cussideradu netzessàriu pessande a sas eletziones chi an a dare sa possibilidade a sos tzitadinos de isseperare sos rapresentantes in sos cussizos provinciales. Si torrat a su passadu, duncas, ma est pretzisu a prorogare su regime in vigèntzia de amministratzione istraordinària trantzinde su votu. Sighit s'ìnteri sa cuntierra intre su Partiu Democràticu e sa presidente Todde pro sas nòminas de sos commissàrios de sas aziendas sanitàrias. A pustis de sos crarimentos de sos esponentes de su PD, contràrios a sos mètodos impreados dae sa presidente e sas paràgulas de su capugrupu de sos progressistas Francesco Agus, In difesa de sos alleados, oje b'est chie chircat de fàghere unu passu a dae in antis mentovande chi sa presidente Todde at assicuradu s'impinnu suo pro mantènnere cumpatu su campu largu. S'opositzione imbetzes est crìtica e non si firman pròpiu sas crìticas a sa Todde mancu a pustis de sos atacos de Forza Italia e Fratelli d'Italia. Bi sunt torra tres òmines in sa màzine noba fata chin s'intelligèntzia artificiale e publicada in sa pàgina Giustizia per Manuela Murgia, ammaniada dae sa famìllia de sa pitzinna de seich'annos acatada morta su chimbe de frevàrgiu de su millenobichentonovantachimbe in su Gorropu de Tuvixeddu. Sos apellos de sos familiares de sa zòvana oramai sun fitianos. Faeddan de prus pessones. Ischimus chie sezis, ischimus ite azes fatu e como sa beridade bos est tocheddande sa janna, custu si leghet in s'ùrtimu messàgiu. Paràgulas fortes pro chie, segundu sa famìllia, ischit carchi cosa ma in trint'annos at isseperadu de abarrare a sa muda. S'obietivu est de fagher craresa supra unu fatu chi dae printzìpiu non los at mai cumbintos. Sa famìllia difatis non b'at mai crètiu a cussa chi pro medas annos est istada cunsiderada sa beridade ufitziale, est a nàrrere chi Manuela s'est suicidada. Un'ipòtesi chi como ch'est ruta dae cando ant torradu a apèrrere sas indàgines chi faeddan de omicìdiu. Sa fotografia chi sezis biende, iscriven sos familiares in sa pàgina social, est una rapresentatzione de su chi nois ischimus chi est capitadu. A pustis de set'annos lassat sa ghia de sa Procura de Nùgoro pro andare a sa sede nova de Trieste. Patrizia Castaldini, chin s'iscuadra de magistrados nugoresos, at afrontadu emergèntzias betzas e novas. Intre totus, sa chi ponet prus in pistichinzu est sa droga, chin afares bene radichinados chi sun pertocande oramai fintzas àteras organizatziones criminales. Su mandadu suo est istadu piessinnadu dae su cuidadu pro sos reatos de su còdiche ruju, violèntzia sessuale, stalking o atos de pissichissione, violèntzia domèstica. Si ch'andat dae Nùgoro lassende su tribunale in isciòpero pro su problema de sa mancàntzia de personale amministrativu. Bintichimbe milliones de euro pro atziones contra a sa limba blu, dae sos vacinos a sa preventzione a su dinare pro sos allevadores chi an àpiu dannos mannos pro neche de su virus. Est su tantu chi at postu sa Regione in sa manovra finantziària aprovada su dechesete de aprile, unu reconnoschimentu pro unu problema mannu e metzanu chi at interessadu su cumpartu zootècnicu sardu, Ma pro Coldiretti Nùgoro Ozastra non bastan mancu a l'ispacare sos setantamiza capos mortos. Semus faeddende de unu virus chi corfit mescamente sas berbeches e chi mancari torret belle cada tres annos dae su duamiza e unu si chircat semper de pònnere unu tàpulu imbetzes de l'afrontare chin tempus. Pro sa Coldiretti in prus est mancada sa preventzione pro mèdiu de unu vacinu de unu de sos sierotipos principales de sa limba blu. Un'addòbiu formativu a incuru de su Europe Direct de Nùgoro, in collaboratzione chin s'assòtziu Imprenta Sarda, chin prus de chimbanta giornalistas iscritos dae totu Itàlia pro faeddare de novas frassas, disinformatzione, de sas atziones pro las cuntrastare e de comente comunicare s'Unione Europea in tempus de social media. Custos sos argumentos tratados eris bortaedie gràssias a sos interventos de Anna Rizzi, digital leader de sa Commissione Europea in Itàlia. Itàlia, Alberto D'Argenzio, prepostu de imprenta de su Parlamentu Europeu in Itàlia, Simonetta Selloni, presidente Assostampa Sarda e Gianmarco Passerini, project manager IDMO, chi ant dadu sa possibilidade a chie s'est cullegadu in video e a chie fit presente in sa sede nugoresa de su Europe Direct de àere unu cuadru generale de sa legislatzione in matèria e de su ruolu de sos mèdia pro cuntrastare sa disinformatzione e sa manipolatzione de s'informatzione in custu tempus chi biet sos social media protagonistas impreados bortas meda pro isparghinare novas frassas. Sos professionistas de su Parlamentu e de sa Cummissione europeos, rispondende a sas dimandas de sos partecipantes, ant fatu peri esèmpios pràticos de comente si podet evitare de rùghere in sas trampas de sa rete. S'azienda Trasportos Pùblicos de Tàtari annanghet servìtzios pro rispòndere a una tzitade in mudamentu, ponende sa lìnia noba nùmeru nobe unu cullegamentu istratègicu chi at a ligare su centru istòricu chin sos bichinados de Monte Rosello, Latte Dolce, Santa Maria de Pisa e sa zona industriale e commerciale de Predda Niedda. Su servìtziu nou at a cumintzare dae su chimbe de maju dae carrera Tavolare in su coro de sas atividades commerciales e istòricas de sa tzitade pro arribare pròpriu a Predda Niedda. Unu cullegamentu chi sos tzitadinos fin isetande dae meda. Sa lìnia noba est fundamentale pro una tzitade chi pòmpiat a su benidore, chentza si ch'irmenticare però de sos bisonzos fitianos de sos abitantes suos.